Gabirin na siya dairi, napuras siya nakola. Di bibir madaina, di tolo ng matabona. Asa hutomu-tomu hami horong ni hula-hula nami. Baik damang ma godang arang-arang dairi. Gabi emang gabi. Tomu hamung. Ah, para jauh nih. Matutu. Madam.
Tidak. Patuduhamu parhudulnya karajai. Eh. Jadi songone ka dihita. Dihita parboru. Uta soy si otak. Doga si opin do si raja ulungan. Sa ugula mahita. Ula-ula na ikola. Sa mamo. Jadi boro sosiat kita na parboru. Bodo hita sa walon di banay. Alang orang ba sa ula-ula ta ikola. Sa mamo ula namin ikola. So. Jadi dihamu parmusik nami. Gabi emang gabi. Naing majalo haroroni rajai mahami. Baik kamu mana hopartu sih. Beda bang mbak.
pamuna. Pamoran nami, pamoruon. Kursi di hula-hula na pera. Ya murah jadi pamoruon nami. Asal masih berengan kita, katutok tak terlalu mobil orang hula-hula tak. Dok kamu jok kursi itu son, kurang. Kursi, kurang. Raja di pamoruon nami, angka dong asahuta. Ya, asal masih berubah kita. Ulang, manulang. Orang kaneda, itu pamuna. Tapuna bison. Ya muna pamoruon nami, dong asahuta. Dong asahuta. Dong asahuta. Ya, baik semua mak. Angka raja di pamoruon nami. Ya, ibadah ada mah hudulan ni angka, holong ni angka, hula-hula tai raja tai. Kursi, kamu udah masang tanami, pamoruon. Baik kamu kursi itu, udah tanam beda, tulak suhun tabunan, tulang rorobong sih, manulang. Son itu hula-hula na marah-marangki. Kursi lagi kursi Urson. Kursi hula Martin Odoho. Kursi. Bisa pada baris. Kalau makara jadi pamoruon nami, kalau nami ada lo masahuta. Kasih berubah kita.